Aalisarnermut inatsit nutaaq ukiunut 1000-ilikkuutaanut nutaanut ikaarsaarattali ujartorneqalerpoq. Naalakkersuisullu upernaaru piareerniarpaat. Inatsisilli nutaap piareerneqarsinnaanera aalisartut ilaasa qularilereerpaat. Soorunami anguneqarsinnaanngilaq taamatut naalakkersuisut paarlangaatsiinnartut anguneqarsinnaanngivipput taanna sussaaginnarniarluni ajunngilaq. Sapaatip akunnerata aallartinnerani TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsisissaq nutaaq ukiuni 20-ni utaqqisaasimasoq Naalakkersuisut upernaamut naammassiniarlugu neriorsuutigaat. Inatsisissaq aalisarnerup iluani kalluagassarpassuaqarmat isummersuutillu imminnut akerleriittorpassuusarmata inatsisiliornissaq ajornaatsuinnaanngitsoq ilisimatooq oqarpoq. Aalisartulli ilaata inatsimmik nutaamik suliaqartoqarnissaa upperiunnaareerpaa. Aalisartut neqitsersuisut aamma neqitsersuisitsisut ullaatungaa ulappuseruttorput. Aamma neqitsersuisartuinnaat. Taakkulu aalisarnermut inatsisissamik nutaamik aammaarlutik neriorsorneqarput. Tassa aasinaas taanna. Aalisarnermulli inatsisissaq upernaaru piareerneqassasoq naalakkersuisooqatigiit siuttui isumaqatigiissummini ilassuteqarlutik saqqummiigamik neriorsuipput. Kisianni suliaq ajornakusooqaaq. Ukiullu 20-t maannamut nutarterniagaq suli naammassineqanngilaq. Qilanaariuteqarsinnaanngivippunga. Bent Jeremiassen umiatsiaararsorluni aalisartuuvoq, aalisaammillu saarullinniartarluni. Ukua aalisartoqatini ilagalugit maani Nuummi neqitsersuisarfimmi aalisarneq pillugu susoqaraangat malinnaaqqissaarlutik oqallittarput. Taamaattumik aammaarluni naalakkersuisumik taarsiineq aamma malinnaaffigaat neriorsuutillu tusarlugit. Tassa qasunarsiinnarpoq. Aalisarnermut inatsisiliornissaq imaaliallagassaannaanngitsoq ilisimatooq isumaqarpoq. Tassami nunatsinni aalisarnerup inuussutissarsiutigineqarnera ima annertutigaaq, allaat inatsimmi allannguutit mikigaluilluunniit inuppassuarnut sunniuteqarnerlussinnaallutik. Det får nogle effekter, sådan fordelingsmæssigt. Aalisakkanik pisassiisarnerup inuiaqatigiinni siammaseqisuni najugalinnut agguaanneqarnerat ilaannut iluaqutissiisarpoq. Kisianni aamma aalisarnermik inuussutissarsiuteqarnermik soqutiginnittunut ataasiakkaanut aamma iluaqutissiisarluni. Aalborg Universitetimi lektori Rikke Becker Jacobsen Kalaallit Nunaanni aalisarnermik aqutsinermik ilisimatuussutsikkut misissuinikuuvoq. Aalisarnermut inatsit maanna atuuttoq 1996-imeersuuvoq. Atuutilermalli ilassutitut aalajangiinerit allannguutillu arlallit kingorna suliarineqartarsimapput. Ilisimatooq isumaqarpoq politikerit isummaminnik ersersitsisarnerat iliuuseqarnermik kinguneqanngippat naammanngitsoq. Aalisarnermullu inatsisissaq pitsaasoq sivisuumillu atuussinnaasoq piviusunngortinneqassappat allat isumaannut aamma tusarnaarsinnaasoq pisariaqartinneqarpoq. Jeg tror, der skal dialog til. Der er en grund til, Isumaqarpunga oqaloqatigiittoqartariaqartoq. Suliarinerata taama sivisutigineranut peqquteqarsinnaammat. Ajornartorsiutip qitia paasisimanngikkaanni suna aaqqissutaassanersoq erseqqarippallaarnavianngilaq. Taamaammat eqqarsarpunga isummeriaatsit assigiinngitsut tusarnaariarlugit aalajangiisoqartarnissaanik aalajangerneq suliamut atatillugu peqqinnartuusoq. Kim Kielsen Siumumeersoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisunngoqqammerpoq. Taannalu maanna aalisarnermut inatsisissap suliarineqarneranut siuttuussaaq. Naalakkersuisumik aammaarluni taarseereersut aalisarnermut inatsimmut naammassinnittoqarnissaa aalisartup upperinngilaa. Soorunami anguneqarsinnaanngilaq taamatut naalakkersuisut paarlangaatsiinnartut anguneqarsinnaanngivipput taanna sussaaginnarniarluni ajunngilaq. Aalisarnermut inatsit neriorsuutigisamisut naammassinnginnamiuk Siumumeersoq Karl Tobiassen aalisarnermut naalakkersuisutut qaammat kingulleq tunuarpoq. Taamaalillunilu Kim Kielsen aalisarnermut naalakkersuisunngorluni. Una arnaq tassaalissaaq utoqqaat pillugit oqaaseqartartoq. Kommune Kujallermimi borgmesteriusimasoq Kiista P. Isaksen decembarip aallaqqaataani utoqqaat pillugit oqaaseqartartunngussasoq isumaginninnermut naalakkersuisoq Jess Svane tusagassiorfinnut nalunaarpoq. Kiista P. Isaksen isumaginninnermut siunnersortitut ilinniagaqarpoq, utoqqaallu pillugit illersuisunngornissani pillugu ima oqaasertaliivoq. Pingaarteqaara utoqqaat ersarissumik nipeqassasut. Nuna tamakkerlugu oqallinnermi kisianni aamma najukkami pingaartumillu najukkami politikkikkut tunngasuni. Neriuppunga innuttaasunut tusarnaarnermik isumaallu oqallinnermut annguttarnerannik ukiorpassuarni misilittakkakka utoqqaat pillugit oqaaseqartartutut malunnaatilittut aamma utoqqaat sapinngisamik sinnerlugit sulinissannut pitsaanerpaamik tunngavissisimallunga. Naalakkersuisut utoqqaat pillugit oqaaseqartartumik Inga Egedemik suleqateqarnertik juulip aallaqqaataani unitsimmassulli qaammatit arlallit oqaaseqartartoqarsimanngilaq. Kiista P. Isaksenillu siulersuisussanngornera Jess Svanep nuannaarutigaa. Nuannaarutigaara utoqqaat pillugit oqaaseqartartumik atorfik inuttassarseqqikkatsigu. Pingaaruteqarluinnarpoq utoqqaat illersuisinnaasumik oqaaseqartartoqarnerat utoqqaammi namminneq oqallinnermi nipitunerpaaneq ajormata. Qularutiginngilara Kiista P. Isaksen utoqqaat minnerunngitsumik allat qanimut suleqatissaat peqatigilluinnassagai utoqqarnut atugassarititaasut pitsanngorsaaviginerani sulineq ingerlatiinnassagaa. Utoqqaat pillugit oqaaseqartartoq naalakkersuinikkut ingerlatsinermut arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngilaq. Politikerinullu oqartussanut kattuffinnut innuttaasunullu utoqqaat atugaat pillugit ilisimasanik siammarterisussaalluni. Saarulliit avammut nioqqutigineqarneranni akit qaffakkiartoraluartut suliffeqarfiit kisermaassisut saarullinnik tunisinermi akinik appaapput, taamaasillutillu sinerissap qanittuani aalisartut pilliutigineqarlutik. Taama KNAPK-miit tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Taakkumi isumaqarput Royal Greenland aamma Polar Seafood Greenland saarulliit tunineqarneranni akinik appaanerat illuinnaasiornerusoq. Taamaammat aalisarneq pillugu inatsisip nutarterneqarneranut atatillugu pisassat tamavimmik arsaarinnissutigineqarnissaat KNAPK-miit inassuteqarput. Naalakkersuisut maanna iliuuseqartariaqaraluartut sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiannit aamma oqariartuutigineqarpoq. Sinerissami saarullinnut aalisarfiit aammalu tunitsiviit namminersortunit pigineqartut, namminersorlutillu oqartussanit pigineqartut, piffimmi annikitsuaqqami tunitsiviillu unammisut akornanni akit nalimmannerusumik inissinneqarnissaannut Naalakkersuisut akuliuttariaqarluinnartut isumaqarpugut, SKAPK-mi pisortaq Erik Lange taama tusagassiorfinnut nalunaarummi issuarneqarpoq. Arnaq 34-nik ukiulik hashimik 1,4 kilomik nassartoq Sisimiunut ingerlaarluni Kangerlussuakkoortoq arfininngormat tigusarineqarpoq. Hashi timaanut nipittartumik aalajangiunneqarsimasoq erluanullu mangunneqarsimasoq Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaat Bjørn Bjerregaard ataasinngornermi ullaakkut ilisimatitsivoq. Arnaq arfininngormat tigusarivarput hashimik 1 kilomik 455 grammimillu nassartoq pinerluuteqarsimasunullu inissiisarfimmiinnissamut ingerlaannartumik ippassaq pineqaatissinneqarluni Bjørn Bjerregaard oqarpoq. Arnarli 34-nik ukiulik iperagaavoq, naak qaammatini tallimani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni eqqartuunneqarluni. Pineqaatissiissutip qaammatit tallimaannaanera pissutigalugu ingerlaannartumik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqannginneranut pissutaasoq politiinit pigaartut pisortaata nassuiaatigaa. Fredericia Kommune Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliaqarunnaalersarpoq. Tamannalu akuerineqarpat illoqarfiit ukiuni 54-ini ikinngutigiit Fredericia aamma Ilulissat suleqatigiikkunnaarnerannik kinguneqartussaassaaq. Illoqarfiit ikinngutigiit Ilulissat Fredericialu ukiut 50-it sinnerlugit suleqatigiipput. Danmarkimi sapaatit akunnerni arfineq-marlunni atuarnissaq Ilulissani femte klassertunut tamanut ukiut tamaasa 1969-imili neqeroorutaasarpoq, neqeroorutaajunnaassagунavillunili. Neqeroorutaajunnaassanneranik ilimasaarneqanngilagut, sipaarniutinut ilanngunneqariasaarpugut. Tassa suleqatigiikkunnaartussanngoriasaarpugut. Fredericia Kommunip Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliaata siulittaasua John Bech Hansen taama oqarpoq. Tassa Fredericia Kommunia sipaarniarpoq. Tamannalu Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliaqarunnaarneranik kinguneqassagunavippoq. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit videoliat aqqanillit Nuummi, Sisimiuni aamma Sarfannguani immiunneqarsimasut inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinnit saqqummersinneqassapput. Facebookimi IPS pisinnaatitaaffiit quppernerani grooming pillugu video siulleq ualeq manna saqqummerpoq. Jeg har været udsat for forskellige former for seksuelle overgreb. Grooming tassaavoq inersimasup isumapiloqarluni meeraq inuusuttorluunniit kinguaassiuutitigut atornerlunneqarnissaa assinilluunniit kinguaassiuutitigut tunngassuteqartunik nassiussinissaa siunertaralugu tatiginnilersitsiniarluni iliuuseqarneri. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit paasititsiniaanermut atatillugu videomi meeraalluni groomingimik misigisaqarsimasoq oqaluttuartippaat. Taamalu nalaataqarsimasoq ima siunnersuutissaqarpoq. Vi kan forebygge. Grooming suunersoq ammasumik oqaluuserineqatigut pinaveersaartissinnaavarput. Pingaartumik meeqqat inuusuttullu pisinnaatitaaffiinik paasissutissiiffiginerisigut. Qanoq iliorsinnaavugut? Nu for eksempel, når nu at, Assersuutigalugu pinerliiniartartut meeqqanut inuusuttunullu inuit attaveqatigiittarfiisigut killeqanngitsumik attaveqariaannaapput. Taamaattumik isumaqarpunga meeqqat inuusuttullu inuit attaveqatigiittarfiisigut paasissutissiiffigineqartarpata torrallaanerussasoq. Digitaliusumik innarliisarnerit akiorneqarnissaannut suliniutit matumani groomingip inerteqqutinngortinneqarnissaanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni aqagu siullermeerneqassaaq. Israelip kujasissuani Gazamut killeqarfiup nalaani ullaaq taama isikkoqarpoq. Islamisiortut Hamasikkut arfininngormat saassussilersut suli saassussiuarsinnarput. Israelimiut saassussisunut akillutik sorsunneq nalunaarutigaat. היעד השלישי הוא לבצר Israelimi innuttaasut sorsunnerup ajugaaffiginissaanut ataatsimoornissaannik kaammattorpakka. אנחנו במלחמה. Israelimiut 700 palæstinamiullu 400 sakkuaattoqarnerani toqutaasimasut ullaaq manna tikillugu nalunaarsorneqarput. Saassussineq aallartimmat Gazami najugallit tupassimaqaat. احنا قاعدين بأمان الله. Qanorluunniit oqassanerlunga naluara aseruatiterinerit uatsinnut kinguneqaqisut qanoq oqaasertalissanerlugilluunniit naluippara. اللي احنا فيه. Saassussisoqareersorlu Gazami innaallagiaqanngilaq. Innuttaasut nerisassarsiorsinnaanngillat ikumatissanillu pissarsisoqarsinnaanani. Attaveqaatillu kipimmata sakkuaaffiusup nalaani najugalinnik ilaqutallit qanigisatik pillugit naalarulupput. Adwa Atarip aanaani 85-inik ukiulik sakkuaaffiusup ungasinngisaani najugalik ernummatigaa. After she sent us a message, Nalunaarfigereeraatigullu angutit kibbutzip nalaani eqqaasisimapput. Naluaat susoqarsimanersoq attavigisinnaajunnaarparpullu. IDF-imeersut illunut isaasimasut inuillu aniatissimagaat paasivara. Atsama aanaga orneqqusimagaluarpaa, taakkugaramilli illua aserorluinnarsimasoq siumorsimavaat. Inuttaalu peqarsimanani. Broken. IDF-imeersut tassaapput Israelimiut sakkutuui. Israelimilu innuttaasut ilaat sakkuaaffiusunut ungasikkaluarlutik ernumapput. Well, everybody's panicking, everybody's worried. You know, there's little children in here. Kikkut tamarmik ernumallutillu paatsiveeruteqqapput, mikisunik meerartaqarpugut, nuliaasut, arnat utoqqaallu aamma maaniipput, sakkuisinnaasagullu killeqarlutik, illersortigisinnaasatsinnik eqimattaliorniarsarivugut. Kangiani Qiterlermi allami Afghanistanimi aamma alianartumik pisoqarpoq. Afghanistanimi kippasissortaani nuna arfininngormat sajummat inuit ikinnerpaamik 2000-it ajunaarput. Illut tamarmik najugassaajunnavipput, ilaqutariillu tamarmik annaasaqarput, ilaat marlunnik, pingasunik, sisamanik, tallimanik, arfineq-pingasunik, qulinik, allallu 12-inik amerlanerusunilluunniit ilaat annaasaqarput. Nunap arfininngormat sajunnera Richterip nunap sajuttarneranut uuttuutaa malillugu 6,3-mut uuttuunneqarpoq. Pisunik allarluinnarnik takusaqassaagut. Frankrigimi Parisimi innarluutillit OL-eqarnissaannut aappaagu pisussamut piareersarnerit aallarterivipput. Unammersuarnissamullu bilitsit tuniniarneqarneri ammarneqarmata nunap præsidentia Emmanuel Macron kaassuartakkanut pilluni basketballerluni misiliivoq. Innarluutillit timersortartut 4400 Parisimi aappaagu aggustip 28-aniit septembarip arfineq-pingajuat ilanngullugu unammersuassapput. Macronillu timersuutit ilaannik misiliinini iluatsillugu isiginnaariarusuttut bilitsisinissaanik kaammattorpai. Innarluutillit sammiinnarlugit nunatsinni pisunut saassaagut. Nunatsinnimi sapaatip akunnera 41 innarluutilinnut sapaatip akunneritinneqartarpoq. Sapaatillu akunnera 41 ullumikkumiit aallartimmat pisussanik aaqqissuussinerit aallartereerput. Innarluutilinnut sapaatip akunneritinneqartoq aallarnerlugu Ilulissani ullumi pisoqatigiipput. Kulturip illorsuani Sermermiuniit kommunip allaffianut uterlugulu pisoqatigiipput. Isumaginninnermut Aqutsisoqarfiup sapaatip akunnerata malunnartinneqarnissaanut qulequtsiussimasaa aporfiiaaneq iliuuseqarnerunerlu aallaavigalugu pisoqatigiittoqarpoq. Ilulissanilu sapaatip akunnerata ingerlanerani assigiinngitsunik aamma malunnartitsilluni sammisaqartitsisoqassaaq, aajukulu pilersaarutaasut. Ullumili pisut uterfigeqqeriarutsigit pisoqatigiittoqareermat kulturip illorsuani Sermermiuni kingorna kaffisoqatigiittoqarpoq. Kaffisoqatigiinnermi Avannaata Kommuniani innarluutilinnik sullissisut kiisalu qinikkat aamma aggersarneqarput. Taava Sermermiuni ullumikkut susoqarpa? Tassa taakaniikkatta kaffisuullutalu, kaagisuullutillu, taavalu erinarsulaarluta, taavalu kommunimi taakku oqariartuutinik tusarnaartut akuupput. Sermermiuni aaqqissuussinermi innarluutillit atugaat pillugit oqalugiartoqarpoq, innarluutillillu oqariartuutaat sulisunit anngunneqarlutik. Tassa massakkut oqariartuutaat malillugit inaat qanganisaallutillu ataatsimoorussamik tulluutinngitsumik ineqarnertik taanna oqariartuutigaat. Taavalu aamma taakku nikiffikkormiut taakunga ornigukkaangamik oorisiaqartitaasarnitsik taanna maqaasillugu unittooqqanertik eqqartorpaat. Ataatsimut, ataatsimoortarnertik assut iluaralugu taamanna nipeqarput. Taava oorisiamininnguit taakku aggernermini taakku assut maqaasineqarput. Kajumissaatigisimagaat ataatsimoornissaminnut malunnarpoq. Innarluutillit sapaatip akunnera malunnartinniarlugu assigiinngitsutigut aaqqissuussillutik suleqataasut tassaapput Sukisaarsarfik Nikiffik, Sungiusarfik Ikinngut, Atuareernerup kingorna ornittagaq, SFU aamma Ornittagaq, Peqqinneq Sunngiffillu Ilulissat najugaqatigiiffiit kiisalu SPS perorsaanermik ilinniarfimmi isumaginninnermi ikiortinngorniat. Tamakkuupput sapaatip akunnerata aallartinnerani TV-kkut nutaarsiassaatigut, aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta Qanoroortitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.